ar an mbealach go dtí an taobh eile na tíre anois. Conas a mhothaíonn tú, a Chriostóir? Fuar. An-fhuar ar fad. Yeah, tá sé reoite. Tá gach rud reoite, go háirithe an bóthar. Is aoibhinn liom ailseáin áitiúla. Conas a mhothaíonn sé bheith ag tiomáint san Íoslainn, a Chriostóir? Níl maill. Dé chúis. Mar tá gach rud ar an taobh mícheart. Níl sé ar an taobh mícheart. Tá sé ar an taobh ceart. Ar an taobh mícheart. Tá Éire bunoscionn. Tá gach áit seachas Éire bunoscionn. Criostóir scanraithe? So uh, yes, uh, if you guys li like, you can uh, go inside the cave. I'm going to talk about uh, some information about the cave. If somebody is interested. Yeah. Isteach linn. Tá sé chomh cool. Dul isteach. Tá sé feidhmiúil. Níl sé leath chomh fuar istigh agus atá sé amuigh in aon chor. So táimid ag fágáil dtí an loch lán de oighear agus is cuma liom cén ainm atá air ach níl mé ag iarraidh a rá go mícheart. So cá bhfuilimid, a Natalia? Rud éigin. Yoko rud éigin. Yoko rud éigin. Yoko rud éigin. Is iontach deacair bheith ag siúl san oighear. Tá sé fós ceart go leor. Mar a chíonn sibh táimid fós san Íoslainn. Inniu do bhíomar ag Pluais Oighir in iarthar na tíre agus táimid fós anseo ina chóngarach leis an áit seo. Táimid fós in iarthar na tíre agus tá sé ana-chóngarach leis an bPluais Oighir. Táimid ar trá oighir anois agus bhí loch oighir agus táim iontach sásta a bheith anseo faoi dheireadh. Cé go bhfuil sé fuar, tá mo lámha breoite, fiú le lámhainní.